Gros boudeur. Ce matin, Léon fait du boudin. Salut Léon, dit Manu. Ça va pas? Tu as une drôle de tête. Tu as froid? Tiens, je te prête mon chapeau. Oups, il est un peu petit pour toi, dit Manu. Léon a mis le tout petit chapeau, mais il fait toujours du boudin. Qu'est-ce qu'il a, Léon? Demande Simon. Il fait du boudin, répond Manu. Tu es peut-être malade, dit Simon. Tiens, prends mon écharpe. Tu es rigolo comme ça. Mais Léon n'a pas du tout envie de rire. Coucou les gars, dit Léa. Oh ben Léon, c'est quoi cette tête à l'envers? Tu as faim peut-être? Tiens, je t'offre mon goûter. Léon boude de plus en plus. T'es pas drôle, Léon, disent les trois amis. Soudain, maman pingouin passe par là. Simon, Manu et Léa regardent le ventre de maman pingouin et ils sourient. Tu en as de la chance, Léon. Tu vas être un grand frère, s'exclament les trois amis. Oh, qu'est-ce qu'il a, mon grand pingouin? Demande maman pingouin. Il a froid, dit Simon. Et faim, ajoute Léa. Je pense qu'il fait du boudin, chuchote Manu. Léon regarde sa maman. Je fais pas du boudin, dit Léon. Je veux pas être un grand frère nain. Je veux être ton petit pingouin pour toujours. Maman pingouin prend tendrement Léon dans ses bras. Mais toi, mon Léon, tu seras toujours mon premier petit pingouin. Léon sourit doucement. Il est le premier petit pingouin de sa maman pour toujours et bientôt le premier grand frère de bébé pingouin.